Fitoderman mağazamızdan temin edeceğiniz çam kozalağı ekstresi, ilaveten propolis, hatmi çiçeği, meyan kökü, okaliptus, kekik ekstreleri ile birlikte solunum yolu hastalıklarında takviye edici gıda olarak kullanılır. Özellikle kış aylarında soğuk algınlığına karşı etkili bir koruma sağlar. Genel olarak akciğer hastalıklarına fayda sağlayan çam kozalağı ekstresi öksürük için de kullanılır. Sabah ve akşam bir tatlı kaşığı ılık suyun içine ekleyerek tüketiniz. Fitodermandan kaliteyi ucuza alın.